Goyamphang rwngnogo kiphek manwino kebengwi sisamung sikhathai panda songchajakha. Sangrong salo Kalyanpur thana bai khopjak Goyamphang kuchuk rwngnogo haba paijak Tiprasa SM mungwi NGO ni bwkhaktwi kiphek manwino kebengwi sisamung sikhathai khlaijakha. O sisamung sikhathaio manjakha mothani adongrok, manjakha rwng swngnai tei buma bupha khobwi police tangphangrokbo. Kiphek manwi chawi sikla hoda derajak. Kiphek manwi bai derajak sikla hodarokno bahai khlaiwi phiyogwi tubui manai, bahai khlaiwi katirwi manai. O naharmung twino tam tam khlaina nangnai kok lamo sikhathaio cherlaikha, sukruplaikha. Kephek manwi bwswk kirima singcha, o kephek manwi chakhe tamo dera khora wngnai, bahai khe katinai. Jotono sikhathaio chere sukrubwi sawi khwnarwkha rwng swngnai tei buma bupharokno. আজকে আমরা আমাদের হাবা পাইজাক তিপ্রাসা হামক্রাই মথা, একটা এনজিও, রিটায়ার্ড এমপ্লয়ীদের একটা অর্গানাইজেশন। আমরা এসছি আজকে কল্যাণপুর থানার অন্তর্গত গয়ামফাং হাই স্কুলের প্রাঙ্গণে। এখানে আমরা আজকে ড্রাগস সম্পর্কে একটা আলোচনা, সচেতনতামূলক আলোচনা করেছি এবং স্টুডেন্টসদের মধ্যে career counselling, career guidance নিয়েও আমরা আলোচনা করেছি। তো বর্তমান সময়ে ড্রাগস যেভাবে আমাদের সমাজকে কুক্ষিগত করছে, এতে আমাদের সমাজ এবং বিশেষ করে যুবক শ্রেণী তাদের জীবন বিপদের সম্মুখীন হচ্ছে। তো যাতে আমাদের এই যুবক শ্রেণী এই ভয়ঙ্কর পরিস্থিতির দিকে ধাবিত না হয়, সেজন্য আমরা স্কুলের ছাত্রছাত্রী এবং অভিভাবকদের সামনে আলোচনা করেছি। তো আজকে আমাদের সঙ্গে, খুব আনন্দের বিষয়, প্রশাসন থেকেও, কল্যাণপুর থানার তরফ থেকেও তাদের যে অ্যান্টি ড্রাগস যে ক্যাম্পেইন আছে পুলিশ প্রশাসনের, এই প্রোগ্রামটাও আমরা একসঙ্গে করেছি আজকে কোলাবোরেশনে কল্যাণপুর থানার সঙ্গে। তো আমরা খুবই ভালো রেসপন্স পেয়েছি আজকে, খুব উৎসাহ উদ্দীপনা স্থানীয় মানুষদের মধ্যে, বিশেষ করে অভিভাবকদের মধ্যে। তো Acha, chwng ha paijak Tiprasa Hamkrai Motha, chwng chenglaima khai 2021 ni simi tabuk obdi choli phaikha. Chwng chini motto hwnkhe abono je chwng para para o thangwi chini awareness program, mane samajik sochetonata. Borok bahai khe cholinai, bahai khe borok kephek manwi sai tongmannai. Buma bupha bahai khe bongno sason khainai, amtwi rokno chwng bongno sochetonata khaio ta. Hwnwi chwng sara bo chini torof theke chwng kwchangma jora khe komol rok baklaio. Bwskango hwnkhe goto miyabo hwnkhe tamo khaikha chwng. Oi 51,000 taka chwng jara flood affected wngnai rokno relief fund o chwng joma rwlaikha. Chwng abo kintu government theke chwng kono kisu maya, sudu chwng haba paijak Tiprasa Mothani torof theke poisa khanglai se chwng abo khailai tongo. Jehetu chwng eto bosor chakri khailai phaikha, tabuk je tongnai rokno chwng kisa help de khaimano. Abo khai chini Tiprasa Hamkrai Mothani. Hingkhe tabuk chwng je omtwi khailai tongo. Ei je samajik ni je nwng samani jete mane je khnamani hingkhe orchestra porchestra khaimani abono totally bondo to khaimanglak, kintu ekta time limit, time limit khaina uchit. Ar jara committee khubna hinai rokno bongno bo police prosason hoite ekdom time limit khe nangnai, abdi khe bo tubudi, otherwise cancel. Karon khe borok police prosason ni order mai sa khaiya. Even aro tai kaisa sana nangnai, jodi norok aro jonda munda thangkha, kephek manwi phalkha, je manjaknai kintu bo lokap ma thang. Norok jodi amtwi gosikha hingkhe, chwng nono permission rwo, otherwise chwng nono permission. Abo khai borok hoito ba chwng abo kisa support khaikha hingkhe borok kaisa upokar mano chini cherai khanai rok. Karon khe cherai khanai rok orchestra mankhe thanai ni khlai. Khana khe thanai borok orchestra hamok somok hingkhe bo thanai borok. Kintu chwng abono control khaina hingkhe ekmatro buma bupha, ekmatro police prosason, ekmatro committee. Abo sara chwng mano. Bahai khe kasumano obo hai khe committee na khe? Abo kasuna hingkhe abono police prosason hoito bongno sotorko marinai. Jara committee hoito bongno sotorko marinai. Je High school ni torof theke ang jotono lamsogo, chini oro phai manjak phainai, habaya paijak bodol rok NGO team, tai chini Kalyanpur thanani naimwthang bodol rok, borokno ang ani personal torof theke bo lamsogo, tai Chini school ni torof theke bo ang in charge wngwi borokno lamsogo. Tini o pandao phai manjak phaimani bagwi. Tei kami amchaini buma bupha tei chini swrwngnai swrwngnaijwk borok phai manjak phaimani bagwi jotono no ang kha bai khuk bai lamsogo. Kha khlai tini panda jotono kaham wngnani bagwi chwng jotono wngkhanai, omono ani naharmung tei chini naharmung. Hambai. Chini hao tongwi chwng satok pitok khaijago. Khlai da. Chini hao tongwi chwng hanang pinang khaijago. Chini manthai manya chwng bui bai sekjago. Sekma to seknai no. Nwng sekjakya moto ni chwngno twi bo khaina nangnai ble. Hai diba nono sabo nogo aswk aswgwi sabo nono luklai phainai. Sabo nono luklai phainai nogo aswk aswgwi. Nwng ni jibon ni chwngno twi khaina nanglang diba. Nono riyawi boyo se yokya bo. Mas mar nini manthai no. Ni jino twi ma khainai ble. Hingke tabuk nwng bo khaiya, bo bo haino je choli twi choli thangkha, bo bo haino thangkha. Hingke to tai je abo kok thaisa tongo, phan gwnang borok rok, durbol borok rok thangdi phaidi kisa abo haino dagari phan kwlangnai, bokhorok phan kisa bui kwlangnai, khitla phan kisa bui kwlang, phan gwnang rok. Durbol borok phan kwrwi nukha khe abo jotono kisa thum tongo. Nwng tangwi nwng to phan gwnang ya, chwng to phan kwrwi ya. Chwng to durbol ya. Chwng belai se phan gwnang. Chwng sudu nijini kokno uansugwi, nijini life no, nijini career no focus khaiwi chwng kwrak khe basa thang khe kebo kunu khaimaya chwng. Hingke o koloma o ang tei bisi kok saliya, tabuk khe bono ekta bwsamung tongnai kintu current Je jolonto somosya Tripura o ba all India level o hima across the country. Drugs jubo somaj no jebabe mane dongso khai tongkha aste aste. Abo jotono saimano potro potrika je porinai ebong jara social media bai tongnai saimano protidin emon kuno din bad kwrwi borok thwiya, borok borti wngya hospital o ba kuno relief center, je abo hamya mukti kendro, nasha mukti kendro. Tabuk bo Tripura o onek nasha mukti kendro tongo, hazar hazar borok aro borti wngjak. Hamuk phai baksa, kaisa borok tongma hai khe tei gwdal bo thango, tei bo kwtal kwtal khai manjak tongnai bo tongo, sudo drugs ya. Tini ekdom kiri maisa khai nukjago drugs ni logi AIDS bo, AIDS bemar. Hwnkhe abo tangwi wngkha, aboni somoni teibo oro bistarito chini dara song, sir song bistarito sanai. Hwnkhe ang kisa sana naima khe drugs bai AIDS somporko tongo kaham kheno. Syringe je bebohar khaimani. Bujikha, ekta syringe ni dam 30 taka, 40 taka bangkha, kintu o chanai rok thani bong emon syringe dam nango, borok puisa mannai. Hwnkhe o je kwcham syringe bai no borok bar bar bebohar khlai, ebong ekadik bekti khoroksa mano bongni yartai ba bairni moddhe char panch jon use khaikha. Aro hoite khoroksa tongwi AIDS tongkhai, iko solai thang tam tikhe. Ei chuak abo ekta poriman ni moddhe se ma tongnai. Abo ei je drug jatini pokkhe obhisap, obhisap, bahai obhisap thai khelano. Jara drug bebohar kore, jara khub addicted thanai, mane obasne loying thanai, ha? Nini urine pai hinde, brown sugar pai hinde, cocaine pai hinde, jara nungwi chawi je obas wng thanai, borok abo yakai maya. Bujikha? Ake tamo kobor wng thango. Baksa baksa. Ei drug chai kobor wng thango. Norok hoito khna khna je Amarpuro be bisi 2, bisi 3, bisi 4 ni swkang ba khoyo ba korma godikha je drug chawi borok kobor wngwi bo bumano bo tankha, bahanokno bo tankha, o para gana gani mana khainai bono tani ses khe wngkha. Thik serokom ghotona ghotikha, chini khoyo bo serokom ghotona ghotikha. Bhoyonkor mo jinis, mo drug jinis, sanghatik je ekbar romwi bo jodi obas thangkha hinkai, addicted thangkha hinkai, upai kwrwi khe. Kaje o drug somporke chwng khub ma tongnai, sotorko ma tongnai. O drug sudu chini Tripura simi ya, sara prithibini borok tabuk kabai tongo drugs ni bagwi. Drugs bebohar khai chini jubo somaj, jubo somproday ba bhobishyot projonmo no abono borok nosto, nosto wngkha abo amtwi obostha. Age ek ekta desh tongo tamo borok mono o drug no phalwi bebsa khaiwi koti koti rang borok ajinai, ha, borok develop wngkha, unnoti wngnai. Kaje chwng jara je bebohar khainai, je chanai tongnai, obo se chwng se abo ma. Ang ekta bastob ekta koyekta ghotona kisa sanai. Je drug chanai ekjon borokni chwraini bini buma bupha chakri bo khai. Motamuti rang puisa rok rang ta. Age bo khe 12 fail. Ai 12 fail khe tamo kha, bo drug chakha, chamung chamung emon obostha kha, omor hai bo. Age bo tamo dabi khe kha, baba ano gari se kaisa pai man mai. Age babi kha, o, acha nwng gari pai khe nwng chaniya bwla no drug rok chaniya bwla, ang chaya. Pai kha, gari kaisa.